Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on parle du coquelicot, cette jolie fleur magnifique, cette pétale rouge flamboyante. Eh bien, elle a aussi des vertus thérapeutiques et très bonnes pour nous. Donc, elle est bonne pour toutes les toux grasses, les toux sèches, les toux chroniques, les bronchites, la coqueluche, le rhumatisme, et aussi les insomnies. Elle va vous aider à vous calmer et à vous endormir. Alors surtout en plus quand on a des grosses quintes de toux et qu'on n'arrive pas à dormir parce que ça nous lâche pas quoi. Donc voilà, je voulais vous parler absolument de cette fleur qui est facile à cueillir, facile à faire ce sirop. Tout le monde peut le faire. Il suffit de prendre un petit peu de temps pour aller le cueillir et vous allez voir les bienfaits. Déjà rien que de les cueillir, ça va vous apporter un bien-être fou, de toucher ces pétales, de regarder ces couleurs. Vous allez voir, c'est vraiment apaisant, c'est, je sais pas quoi, c'est joyeux, j'adore. Moi, j'adore les fleurs et voilà. Donc, je vous montre comment je fais mon sirop. Alors, j'ai été cueillir 400 grammes de pétales de coquelicot avec mes filles. Comme ça, c'est plus rapide pour les cueillir, ça va plus vite. Ce rouge est complètement magnifique, c'est fantastique. Alors voilà, donc j'ai pesé avec la balance et on a 400 grammes et là on va verser 1 litre d'eau chaude qu'on va laisser infuser toute la nuit. Voilà, j'ai versé 1 litre d'eau bouillante et on va laisser infuser toute la nuit. Les pétales sont devenus violettes et demain on filtre. Je vous montre demain. Donc c'est resté comme ça toute la nuit. Je sais pas si on voit bien. Donc là je filtre. Bon après j'ai filtré, j'ai attendu un peu. Faut attendre un peu que le jus il passe bien, hein, parce que vraiment les pétales sont remplis de liquide. Donc voilà, on va faire ça jusqu'à bien tout récupérer. Bon là j'ai versé déjà 1 kg de sucre. J'ai mis à feu moyen. Et là par contre faut pas lâcher, hein, faut rester tout le temps à côté de la casserole et à remuer avec une cuillère en bois pour que le sucre se dissout bien. Ah oui, je voulais dire, on laisse pas bouillir, hein, on laisse pas frémir, on reste toujours à un feu constant, doux, pas du tout agressif, hein. Voilà, c'est pour ça qu'il faut rester à côté pour pas que pour pas que ça bouillasse. Bon, j'ai remué pendant 10 minutes et à la fin j'ai mis un petit coup de chaud tout en remuant pour que ça chauffe un peu plus sans le faire bouillir. Voilà, là j'arrête, je vais le laisser refroidir, après on le mettra dans les flacons. Alors, vous voyez, c'est facile de faire du sirop de coquelicot. Allez, regardez ce que j'ai fait. J'ai gardé des bouteilles, voilà, j'adore, je garde tout, hein, tout ce qui est en verre, j'essaie de garder. Donc c'est souvent des grands trucs. Et là j'ai sorti des images sur internet du coquelicot, j'ai collé. Derrière j'ai mis les propriétés, tout bronchite, angine, insomnie, rhumatisme et j'ai mis la date. Donc celle-là c'est pour offrir au papa d'une copine qui a une toux chronique, qui tousse souvent le soir. Donc il va la tester. Et lui qui adore s'occuper des plantes, qui adore les fruits et prendre soin de lui, et bien voilà, il pourra aller cueillir après ses propres coquelicots et faire lui-même son sirop. Voilà, ça c'était un ancien pot de Doliprane, hein, les mamans elles doivent connaître. Voilà, j'ai fait ça et j'attends, j'ai des copines qui vont me ramener des sirops parce que j'ai pas beaucoup de... je le reverserai à l'intérieur des autres flacons, j'ai pas envie de le laisser dans cette grosse bouteille. C'était une bouteille d'eau avant.
Voilà, donc alors le sirop, il est pas encore tout à fait épais, mais avec 2-3 mois dans le flacon, il va épaissir, il va devenir vraiment sirupeux. Déjà, il l'est, hein, il est déjà quand même épais, mais il n'est pas autant. Au bout de 2-3 mois, on va voir quand même l'épaississement du sirop. Voilà. Donc, bien, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, à vous abonner. Et sur ce, bah, je vous dis portez-vous bien et à bientôt. Bye!